La prise en charge consiste d'abord à bien faire le point sur les caractéristiques du ronflement, le sommeil du conjoint et les facteurs favorisants. L'examen clinique est indispensable pour essayer de déterminer quelle est la structure qui vibre. L'endoscopie de sommeil est parfois indispensable pour éviter ou expliquer un échec. Après ce bilan complet, j'évoquerai avec vous les différentes options de traitement et nous choisirons ensemble le traitement qui vous conviendra le mieux.